Trí dóhéal náid nó tá mé ag chur am seo mar is samdúil le cinntiú nach racha an bar nuacht seo haar de nó ghanóméid déag mar denóméid nó ghanóméid déag. Sé, sin an beartha nach bhfuil. Right, mucha mé an Is leidóime an inneoch seo. Nes. Seo an nuacht don 10 míúil 2016 lean bhí muid ag plé scrisa mósúil inné ar gháil dóibh ar gháil do airm na híreach tíobh hir na haun sa chathair sin. Mike Pence ag óstáil cóisireachaí agus súile gur deachbán cábhis. Foireann Trump ag bóla le dlíodóirí rúiseacha chun salachra áil ar Hillary Clinton. Ar is spíoireachta casta i Mexico an úsáid chun farchas sa dhéanamh ar fisríóirí in Mexico. Léirsithe bhainteach le cinenne in Ollscoil Missouri, dúirt mis Mississippi, Missouri bhí ceiste. Agus Naomi Rao agus mar atá sí ag géirí rialúchain ar gnó bhrú sír. Ach ar éilín inis go dtí na non-scéalta. Beidir go maiorm an gluach seo thógáil is bai agus ní féidirm sosa bhrú, so caiithfidh sibh sé fannacht brónarm. Agus seomhaid rais, brónarm faoi sin. Tá léirsithe ollmhóra ar siúl sa Tuirc na 100,000 daoine ag léirsú ní éana an rialtas ar son an rialtas. No, tá ag tógáil sin rais. Bhí siad ag tuairt tacaíocht de cheanra an rasúra. An Túinéis, ba dhé sa Túinéis a thosaí airach na narbach, más ceadúcht am an teirme sin úsáid, ach ní léir go bhfuil asú ar bith táirlathe ar bhain rialtas ná so sochaí an sin. Agus
is cosúil go bhfuil gnás nua ag fás sa tír sin Féin-Loscadh. Agus chonig mé céad paragraf an scéaltaiste má cheapan duine gur nearan na Pólíní nó an Stát éagóir bhaidhseige nach bhfuil éon nach bhfuil éon acmhainn gearáin aici agus mar sin níl de gar rogha aige ach é féin a Loscadh scéal antrúbhealach go teodáil amsa. Muniscéal. Tá gnéalt sa Nuacht an na Neamh fós Idirchiníoch na Stáit Untaithe. Níor cheadaí chuirtiúchtach na Stáit Untaithe go dtí 50 bliain óin creid san an ácred. Agus sa lá tá neamháin tá duine as gach séisir nuachar nuafósta bós meascathe. Chumas go fósa? Tá nó bai, níl sagam. Siochan Jeff Sessions sa seanad faoi chabidil go lua. Agus is beag seans go bhfuil déanlach é. Mar sin is chosúil go bhfuil ag poblachtánaí atá ag géire choristeach ar a bost go gaithe siad sirí a dhéanamh leis an uachtar an Trump. Tá sé na aithneas arís maidir le gánaí. Tá an tachran clíonfárteach seo briste amach marall ar an achtra láhaí a tharla i Washington an teachtain seo caite. Tá choimeadaí i géirí rialúcháin ar únéireacht ghonaí a bhfuilú arís. Agus iad rá gur cheart cead a bheithe go gconaí a bheith na seilbh mar arm cosanta. Ach sílam go geadaítar sin hena féin, mar sin níl in san níl in óra bheart ach níl in ngníomh ach óra bheart chun dlíthe gonaí a dhéanamh níos leobrnaí arís. Máiríú oifigeach Pólíneachta sa Franks. Scéal trúbhealach ach níl is agam céir is féidir le mar ráfaí. Tá eagraíochtaí nuaíochta ag de na stocaireacht ar an gcógáil idir bheartaíocht a dhéanamh le margaíocht a dhéanamh le Google agus Facebook chun airgid fógraíochta
a hiileh. Tá agus muid an caint ar mharga, mar tá muid fós an caint faoi ghnó. Tá roinnt ceapa tuisle raibh rinne an rinn cheart go fóil agus iad ag breanú ar iireacht AT&T cumascúla TimeWarner. Is fiú man bhfuil dul amórm $8.4 billiún an beart. Sport. Tá na choiríochtaí amrise an séasúr seo agus neolaíocht ag múna do na sleacathe, is sin focail táhain, chumas ritheannaí baile a dhéanamh as líthróidí caite go sleamchúiseach. Más é sin ghaeilge ar flyball caithim é sin áil amach. So tá na saothínaí, na leadrannathe ag tuisbáint chunas ritheannaí baile hiileh. So cruel by that. Ceap go leor, cé chronics, sin rá ex ag deire anam. Tá an tórannaí seo ag sníomh. Nócha é seo dús. Níhe sin focail go tá web. Mush. Snuí. Ha! Snuite, wel hí snuite agam. Ach snuí mar anim bhríthire. Ní raibh sin agam. Tá sé ag snuí a bhealaí féin. Inas agam ceirte an ceangal le dealbhadóireacht agus ámadóireacht an seo. Ach cabbé tá chronics ag dul damhanda lena reggae Jamaiceach. Agus ní léonra deile le rá agam. So tá súil agam gur bhain siú tainmh sin agus go mbeidh muid an caintlí chéile a rís Sarawad. Guím ra dé oribh go gódaidí sib go léir.